Hristos dirildi, Hristos voskres, Hristos anviyat. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoann Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün katılmaa deyni Din ruhu programasına, yazmaa hem dä annatmaa insannara bizim ortodoks hristiannarına yortular için, angıları beklenilerlär öbür aftaya, hem dä annatmaa o yortu için, angısı bakılacek iyünün 1-indä. Zaman hayır olsun, Hristos dirildi, akına dirildi. Büünkü körülmemizdä laf gidecek bir günahkär karı için, samaryanka için, angısı buluşmaktan hem lafettiktän sora Kurtarıcıylan diiştirdi bütünnä kendi yaşamasını. 40 günün içindä Paskellidän, Troiţayadan ortodoks hristiannarı yortulêrlar Paskelliyi, angısının herbir aftası adalı Evangeliyanın nesoysa annatmasına, nesoysa olayı inancılar akıllarına getirerlär. Paskellinin beşinci aftasında ortodoks klisesi hem inancılar akıllarına getirerlär İisus Hristosun buluşmasını samaryankaylan. Hep ölä bu afta sayılêr Samaryan aftası. 2024-cü yılda bu gün tutulacek pazar günündä, iyünün 1-indä, nicä taa ileri söledim. Boba Pötr, annatsanız, neçin bu aftanın adı Samaryanka aftası? Saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, bu aftanın bölä var adı, deyni, nicä sölendi, ani pazar günü bizim ayoz kliselerimizdä okunacek Evangeliya, angısında annadılacek bu günahkär karı için, samaryanka için, angısınnan buluştu bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos. Da okuyarak bu Evangeliyayı, bütünnä afta da adlanêr Samaryan aftası. Bütünnä, deyecez, aftanın süresindä biz işidecez bizim ayoz kliselerimizdä türküleri, duaları, başka stihiraları, troparları, angısınlarda biz işidecez samaryanka için, angısı inandı bizim Allahımıza hem Saabimizä İisus Hristosa. Hem dä taa derindän annayacez onun yaşaması için, onun inanı için, hem nesoy o döndü Allaha. Klisenin kiyatlarına, yazılarına görä, dönüp İudeyadan Galileyaya İisus Hristos üürenicilerinnän geçärdi Samariyadan, da durgundu bir pınarın yanında, angısı kazılıydı Yakovlan Sinema kasabasında. Taman o vakıt Samariyadan bir karı geler su almaa. İisus Hristosun üürenicileri sä bu vakıt gitmişlär kasabaya imelik satın almaa. O zaman Kurtarıcı danıştı samaryankaya yalvarmaklan: "Ver bana diri su." Rubalardan ya da laftan tanıyıp, ani ona danışêr iudey, samaryanka şaştı. İudey olup, o isteer ondan su içmää, bilip, ani iudeylerin hiç yoktu gözleri görsünnär samaryankayı. Ne bu diri su? Lääzım sölemää birazcık taa ilerdän, ani bizim Allahımız hem Saabimiz açan geçärdi buradan, buluştu bu karıylan, ama, nicä bileriz, bizim Saabimiz hem Allahımız çıkêr bu halktan, angısının adı evreylär, çıfıtlar, da onnarın vardı bir konflikti, deyecez, onnarın yakın soydaşları, angısının adıydı samaryannar. Samariyada onnar yaşardılar. Da burada vardı onnarın, nicä deyecez, inan birlii yoktu. Da bu üzerä bu insannar inanardılar da birazcık başkaca türlü. Deyecez, büünkü gündä, sölediynän, onnar vardılar nicä eretik. Onnar inanardılar sade te o ilk kiyatlara, angısını yazmıştı Moisey, Toraya, başka kiyatlara onnar inanmazdılar, istämärdilär okumaa. Vardı kendi kliseleri Garizim bayırında. Buraya gelärdilär onnar, diil nicä hepsi evreylär, ani gidärdilär İerusalim klisesinä, ani orada getirmää te bu jertvaları. Da lääzım sölemää, ani bölä adam, nicä bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos, o gider bu nicä deyecäm rusça, sistemaya karşı. Deyni için hepsi bilärdilär, ani bu insannara diil lääzım ne diimää, ne onnarlan buluştuynan bir laf sölemää onnara. İstämärdilär, yoktu gözleri görsün onnarı, ama o diil sade ani lafetsin, ama isteer ondan su da. İsteer ondan su da, da bu bir şaşılacek bir iş. Deyni için bizim Saabimiz hem Allahımız, o yapêr, te ne kadar da okuyêrız Evangeliyi, o yapêr ölä işleri, angısınnarı hepsicii yapmardılar. Neçin? Ani göstermää, ani Allahın önündä yok, nicä sora söleyecek apostol Pavel, ne evreylär, ne, deyecez, greklär, ne var adam tarafı, ne karı tarafı. Hepsicii Allahın önündä bir türlü. Hepsicii Allaha izmet eder bir türlü. Ama, nicä bileriz, var ayırı zanaatlar, biz onnan izmet ederiz Allahımıza, ama Allahın önündä biz hepsimiz nicä biriz. Nicä deyecez, bobaya deyni uşaklar. Varsa da beş tä, 10 da uşaa, varsa bir dä uşaa, nicä deyecez, hepsinä deyni o bir türlü. Da bunu bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos savaştı bunu göstermää, hem dä Evangeliyada da bu açıklanêr. Ani Hristos çok sıra aldıynan Evangeliya, te bu pildalarında da o söleer, ani samaryannar taa ii ne kadar çıfıtlar. Nicä te getirttiynän aklınıza, açan bir adam düşer prost adamnarın elinä, onu düverlär, brakêrlar onu may-may diri, nicä deyecez, saalıksız, da geçer bir popaz, geçer bir levit, da hiç bakmêêrlar da ondan tarafına, ama geçer bir samariyalı, da o ona izmet eder, onu götürer bir gostinitsaya, neredä onu ilaçlêêr. Da te burada gösteriner, ani Allaha deyni hem dä ii işleri yapmaa deyni, ani sevmää insanı deyni, yok halk. Diil lääzım ayırmaa, ani te bu islää, te bu dooru inanı, te bu taa nesoydu. Daje o bakmadı inanına da, ani o diil dooru inanıydı. Ötää dooru o, nicä deyecez, bu lafetmektä o söleer, ani siz diil dooru inanêrsınız. O ona söleer bunu. Söleer ona, neredä lääzım dua etmää, neredä taa dooru lääzım dua etmää. Te bu hepsini annadêr, ama inkär etmeer bu karıyı, nicä yapardılar hepsi evreylär. Onnar yapardılar bölä, deyni için vardı onnarın zakonnarı. Ama nicä geçti dä programamızda, açan biz yazardık, söledik, ani evreylär pek sayardılar zakonu, no zakonun ardından görmärdilär insannıı. Te bu bir prost iş. Biz lääzım, ne yazılı kiyatlarda, hepsini lääzım yapalım. Ama açan önümüzdä var bir insan, bir adam, bir, ani yanında lääzım olsun, nicä deyecäm rusça, проявиться человечность, ozaman biz lääzım bu işi yapalım. Nicä taa ileri söledik, boba Pötr, samaryanka yaklaştı İisus Hristos da istedi ondan diri su. Ne bu diri su? Diri su, nicä deyecez, ani sızıntıdan su. Ani diil ani duran su, buna sölärdilär diri su. Ama biz bileriz, ani Hristos bu işi yok nicä dä bölä, nicä deyecez, prosta sölesin, ani te ver bana diri su. Ama o söledi, ani bän sana verecäm diri su. Samaryankaya. Deyni için o istämärdi gelmää bitkisiz bu sızıntıya. O bilärdi, ani her gün o lääzım gelsin burayı. Onun vardı kendi, elbetki, kendi malları, angısınarı o lääzımdı sulasın, evä dä su getirsin. Da Hristos Allahımız söleer, ani te bän te o suyu verecäm sana, ani sän başka susayamayacan. Da o bitkiyädän annayamardı, ne söleer Hristos Allahımız, ama bu diri su, o var, deyecäm rusça, благодать Духа Святаго, angısını verecek Hristos Allahımız hepsi inancılara, kim ani inanêr ona, da bu благодать Духа Святаго büünkü gündä erleşer bizim klisemizdä, bizim tainstvalarda, komkada, deyecez, vaatizliktä, mirulanmakta da, hepsindä bunda bulunêr благодать Духа Святаго. Samaryanka annamadı Kurtarıcıyı, annamadı, ne bu diri su, nedän, sora sordu İisusa, neredän onda diri su var, neçinki yok hiçbir şey, neylän su çıkarmaa, pınarsa pek derin. Sanki sän taa büüksün bizim bobamızdan İakovdan, angısı kazdı bu pınarı, kendisi dä ondan su içti, onun uşakları da, hayvannarı da. O zaman Allah verer ona taa büük annamak. Herbiri, kim o içecek bu sudan, onu genä suya çekecek, ama te onnar, kim o içecek o sudan, angısını bän verecäm, olacek onda su sızıntısı, angısı diveç akacek. Da, te bu laflarda Hristos Allahımız gösterer ona, ani o düşüner pek kendi insannık tarafından. Ani bu karı, göreriz, ani pek her kerä zaamet vardı çok onun yaşamasında. Da istämärdi, uzakça da bu pınar, da ani gelmää burayı her gün, o pek istämärdi. Da bu üzerä o istärdi, ani neredän sän verecän bizä o suyu, açan sendä bişeycik yoktu. Da Hristos Allahımız te bunu açıklêêr, ani te bu su, o var благодать Духа Святаго. Da biz bileriz, ani te bu, deyecez, ii vergi Ayoz Duhtan, ani veriler herbir insana, o verer kolaylık, ani bizim yaşamamız olsun taa dolu. Ani biz başkasına da onu vereriz. Deyecez, insannar onu daadêrlar ötää dooru insana, biri-birinä, kendi uşaklarına, deyecez, ayoz vaatizliktä, açan insan enidän duuêr bu dünneyä. Bileriz, ani var bir duumak, açan o duuêr anasından, ama te bu vaatizlik, o var enidän duuan bir adam, angısı duuêr для жизни вечной, ani diveç yaşamaya. Ölümsüz yaşamaya. Samaryankada, klisä kiyatların yazılarına görä, vardı beş adam. Yaşaması benzärdi suya, angısı susuzluu geçirmäzdi ya da bir kısa zamana geçirärdi. Bu istoriya insanın canı için, angısı aarêêr ileri dooru kısmet, nedän sora makar ki iilinnik, da bulamêêr, neçinki halizdän bulmaa kısmet var nasıl sade Allahta. Nicä sölemää, te Evangeliyada sölenildi, ani samaryanka açan sordu bu lafı, ani te neredän sän bana verecän suyu, Hristos Allahımız, ani annatmaa ona deyni, taa derindän açıklamaa bu soruşu, o istedi ona göstermää kendi Allahlıını, ani o biler onun yaşamasını da, ne onun yaşamasında da olêr. Da ona sorêr, git evä da çaar kendi adamını. Da o deer, ani benim adamım yok. Da o zaman Hristos Allahımız deer, ani dooru söledin. Deyni sendä vardı beş adam, ama büünkü gündä dä ani adam, o diil senin adamın. Da te burada gösteriler, ani gösterdi samaryankaya, ani onda var kuvet bilmää, ne oldu, ne olacek, ne var büünkü gündä, ani görmeyeräk tä bu işleri. Ani o var Allah. Da hem en önemni bu iş, ani ötää dooru onu samaryanka sayêr prorok. Da söleer, ani sän bir proroksun, görerim, ani. Da bu işleri gördüünän hem dä annadıynan, nicä sölediniz, ani vardı beş adamı, elbetki, o vardı diil pek ii zakona görä. Deyni Hristos Allahımız sölämeer bişeycik Evangeliyada da, evangelist tä sölämeer, ani ne oldu bu karıylan. Ondan kocaları onun öldülär mi, osa onnarlan ayırıldı mı, ne oldu bunda, nicä deyecez, не заостряет внимание Господь. Ama savaşêr, ani bunu göstermää, bu diil, nicä deyecez, önemni bir onun yaşamasından bir fakt. Ama taa önemni, ani o annasın, ani o var te o Mesiya, ani geldi bu dünneyä. Da bakınız, bu Evangeliyada, deyecez, bir уникальный bir er var, ani ne kadar da kimsey, kiminnän dä lafetmesin Hristos Allahımız, o birisinä dä sölämedi açıkayın, ani o var Mesiya, ani o var te o, kimi bekleer bu halk. Ama te bu karıya söledi. Da burada ayoz bobalar söleerlär, neçin o ona söledi. Deyni o hazırdı kabletmää bu, nicä deyecez, bu bu işä, neyi söledi Hristos Allahımız, deyni onda vardı inan. O inandı ona, ani o var te o, kimi bekleer diil sade iudeylär, ama samaryannar da. Da bu üzerä Allahımız ona söleer bu işi. Da biz lääzım bilelim, ani samaryanka da pek istämedi ötää dooru, nicä deyecez, заострять внимание на этом, da o çevirer lafı da sorêr, neredä lääzım dua etmää. Ona diildi pek, deyecez, komfortno, diildi uygun, ani bu işä lafetmää. Deyni o bilärdi, ani bu var günah. Ani bu diil pek islää, nicä o utanardı da. Nesoy yaşamak o yaşadı, da bunu biler bir gelän-geçän bir adam, bekim derindän o annardı, ani bu var bir prorok, o var Allahın oolu, ani o var, o bir adam, bir giç bir adam, ama hep o kadar utanardı, utanardı kendi yaşamasından. Ama Hristos Allahımız bunda, nicä, koymadı bir nokta, ani te sän prostsun, da git buradan. Ama prost etti onu, zerä pişman oldu kendi günahları için. Da, prost etti, hem dä o doorusunu söledi, ani bendä yok adam. Ani te, deyecez, законный bir, aldatmadı, doorusunu söledi, da Hristos Allahımız onu prost etti dä, elbetki. Samaryanka kendi yaşamasında buluşêr İisus Hristoslan, da bu buluşmak diiştirer bütünnä onun yaşamasını. Halizdän bu yol getirdi samaryankayı Kurtarıcıya. Bu söleer onu, ani hiçbir zaman diil geç yaşamanı diiştirmää, Allaha dönmää, sade lääzım pişman olmaa yapılmış kötü işlär için dä. Çünkü büünkü günnerdä, nicä bileriz, kimsey bilmeer, ne onu bekleer. İnsan yanılêr. Te istärdim bunda taa derindän durgunasınız, annadasınız, nasıl var, nasıl dönmää, gelmää Allaha, eer bişey varsa da günahların büük. Dooru söleersiniz, ani büünkü vakıtta da, nesoy da adam olmasın, olsun büük tä adam, deyecez, olsun popaz da, olsun bir prostoy miryanin, ani kim geler kliseyä dä, olsun inansız da bir adam, onda var kendi günahları, angılarını o yapêr. Kimär sıra bileräk tä, kimär sıra bilmeyeräk tä, ani o var günah, ama hepsimizdä var günah. Da biz diil lääzım, nicä deyecez, kolverelim kendi ellerimizi, опускать руки, ani te beni Allah prost etmeyecek. Yok bir dä günah bu dünnedä, angısını var nicä Allah prost etmesin. Deyni Allahın sevgisi taa büük durêr bizim günahlarımızın yanında. Da biz bunu lääzım annayalım. Biz diil sade annamaa, ani te deyecez, gelecek vakıtta bän gelecäm Allaha, da deyecäm: Allahım, prost et beni. Ama olacek mı o vakıt bizä sölemää deyni? Da nicä bir popaz söleer, ani çoyu brakêr te bu ihtärlaa. Te ihtärlayacam, gidecäm kliseyä. İhtärlayacam, bän pişman olacam. Şindi bän gençim, yapacam, nicä, yaşayacam kendimä deyni. Yaşayacam kendimä deyni. Olacek benim vakıdım da hepsicii. Ama geler o vakıt, açan o olmuş ihtär, kliseyä gidämeer, kimär sıra akılı da alınêr, kimär sıra işitmeer, kimär sıra görmeer, da bu işleri o uje yapamêêr, neyi var nicä dä yapsın gençliindä. Da ne, deyecez, с каким расположением духа o insan konacek Allahın önünä, da görecek, da verecek bir cuvap Allahın önündä, o, deyecez, titsi o sudta, angısına kesilecek, hepsinä dava kesilecek bu insannara deyni. Biz lääzım bunu annayalım, biz lääzım savaşalım kendi yaşamamızı diiştirmää taa genç olarak. Deyni için beklämemää, ne zamansa biz ihtärlayacez. Bizim istoriyamızda, deyecez, diil sade, вообще, bütünnä bu yaşamanın istoriyasında biz göreriz, ani var bizim senselilerimiz, angısılar ölerlär 90 yaşında da, a var angısı 20 yaşında da. Etiştirämedi yaşamaa, etiştirämedi, ama bekim o kadar günah yaptı 20 yaşında. Ani Allahtan var nicä, nu, korkêrsın, nesoy Allahın önünä çıkacek. Da o iş için savaşmaa, taa gençkana savaşmaa, naşey da yapmaa. Diil büük işleri. Kimsey demeer, ani nicä deerlär, kafanı yarasın erä, ani urmaa, ani te bän ölä günahkerim. Ama ne kadar bizdä var kolaylık, ne kadar bizim var kuvedimiz, biz lääzım bir pişmannık getirelim Allahımızın önündä. Da bir kerä te nicä sölediniz, bir dä günahkeri Allah inkär etmeer. Boba Pötr, burada isteerim urgulamaa, ani kimsey bilmeer, etişecek mi o ihtärlıına. Dooru söleersiniz. Zerä insan plannêêr, ani şindi genç, isteerim yaşamaa büünkü günnän, aha, açan ihtärlayacam, ozaman taa çok vakıdım olacek, ozaman gidecäm kliseyä. Ama çoyu ihtärlıa etişmeer. Da, te bir popaz söleer, ani, deer, insanın kapanêr kulakları, gelerim, deer, spyada etmää, da, deer, bän ozaman pişman olacam. Açan da geldi vakıt pişman olmaa Allahın önündä, geler popaz, deer, söleer, ne günahların var, deer, batüşka, seni işitmeerim, naşey sän bana söleersin. Da o pişman olmêêr Allahın önündä dä. Ani te getirsin pişmannık da alsın komkasını, ani nicä Allahlan gitsin bu dünnedän ötää dooru, в жизнь вечную, nicä deyecez. Da bölä bitirmää pek ayıp kendi yaşamanı. Lääzım savaşmaa, ne kadar var kuvedimiz, şindi naşey diiştirmää. Büünkü gündä kimsey bilmeer, ne olacek bir sekundtan sora. Da o için biz lääzım savaşalım, ne kadar var kuvedimiz. Bu Evangeliyaya görä, islää haberä görä, ani o insannar, angıları düştülär, gülmää oldular, var nasıl gelsinnär Allaha da diiştirsinnär bütündän kendi yaşamalarını, nasıl diiştirdi samaryanka. Kimsey bilmeer, ne onu bekleer, herbir adam var nasıl düşsün. Ama lääzım kalkmaa da ileri dooru gitmää. Dooru söleersiniz. Var Evangeliyada da bölä istoriyalar, nicä deyecez, vardı Mariya Magdalina, vardı başka ayozlar, angısınnar kendi yaşamalarını pek dooru götürmedilär, ama buldular kuvet hem dä savaştılar. Te bu savaşmak vardı onnarda, ani naşey da diiştirmää kendi yaşamasında. Annadılar, ani diil ii uurda bulunêrlar. Ani onnarın yaşaması gitmeer dooru yoldan. Da savaştılar diiştirmää, da Allah da onnarı prost etti. Hem dä koydu bir uura hepsi ayozlarlan. Verecäm, insan açan sade hastalanêr, var nicä sölemää, ozaman döner Allaha, çekeder yalvarmaa Allaha, yardımcı ol, neredän, neçin bana geldi bu bela. Ama insan açan kötü işleri yapêr, ozaman vakıdı yok dönmää Allaha. Da halizdän te bu Evangeliyada açıklêêr hepsicini samaryankanın yaşamasından, ani insannar örnek alsınnar bu ayozdan. Da makar ki şindi düşünmää, ani bilinmeer, etişecez mi biz avşamaa, bilmeeriz, nicä siz taa ileri sölediniz, bir sekundtan sora ne olacek. Ama öbür dünnedä lääzım olacek cuvap etmää. Da, o için varkana kolaylık, burada savaşalım getirmää pişmannık. Ne kadar var kuvedimiz. Bekim çok işleri bilmeeriz, bekim unuttuk neleri, bekim annamayıp yaptık, ama neyi yaptık, hadi bilä-bilä onnar için getirelim pişmannık, da ozaman Allahımız da yardımcı olacek bizä. Nesoy söleyäbilecän, nesoy danışabilecän, kendi laflarınnan lääzım danışasın Kurtarıcıya da, sanêrım, ani Kurtarıcı hepsini işider, hepsini biler, biler bizim fikirlerimizi dä, biler, ne biz düşüneriz ileri dooru da yapmaa. Çok saa olun, boba Pötr, söleyecäm taa bir sıra, ani buldunuz vakıt, büün geldiniz, yazdık taa bir meraklı, lääzımnı hem faydalı programa herbir insan için, herbir can için, çünkü samaryankanın yaşaması pek meraklı, angısı, taa bir sıra söleyecäm, söleer onu, ani biz lääzım makar ki biraz bakmaa, diiştirmää kendi yaşamamızı, taa varkana biraz vakıdımız. Allah yardımcı olsun. Çok saa olasınız. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.